No creo que la gente entienda cuántos gatos viven en Estambul. Es como si cada esquina tuviera un guardián peludo. En serio, es una locura. En Estambul, los gatos dominan las calles. Los lugareños los alimentan. Los cafés los reciben. E incluso las mezquitas antiguas dan la bienvenida a estos residentes bigotudos. Aquí son un símbolo de suerte y amabilidad. Así que, si visitas, no te sorprendas si un gato reclama tu regazo o tu corazón. Estambul, donde cada calle tiene una historia y cada historia tiene un gato.